Видеоастерданан эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова. Согуру Африкаттан келбит Россия сүйсет туан хетті лоқтоғыттан 16 кихеха коронавирус омикрон штаммата бігергенне. Бұтуғынан Россия бравызылыстыватын бірседетелін солбиячы Татьяна Голикова ейдіннердеден таз білдірер. Ирыны бұ иніне юартан келбит 2 кихеха бұлбұттыра. Гамелия атынан кейін директоре Александр Кинзбург кенелер ирыны чепчеки соғыстық ахараллар денетті. Санаттақа омикрон штаммын Батсваны оны Согуру Африкаға сетенне бүтәхі күндергер бігергеп біттірі. Ковиднан ылдысыл живут кихеха сертификаты антителаны бахарар тихи аспытын кенне берехтіре. Оттон бұраска көрдірбеккере 10 аттас дойдулар вакциналарын турортар быты туғылу сертификаты анырга сударствыннай өңі порталыгар бу ұйустата техническе белемненені ұтықтыра. Дойду вице-премьера Татьяна Голикова хетендер битнен бир сыллағы сертификаты 90-ні маңнаги күнін кенне ұры бігерген бит жануғар берехтіре. Оттон бігергетейте суғы ылдыптарға 10 атын дойду бұғыларын спутник витрорт тарбыттарга сыл аңардагы сертификат анынығы. Саңа жыл брахниктаргар дорубия харыстабылын терилтелере тоқтобула суық үлелелерін қачыйыға орайонларға сорудақ берелінне. Куарат онна улус бағалықтар социальный терилтелер, ол егер балығалар, поликлиникалар үлелер бұланларын білемнехтәқтір. Түхі койка барын, әм том саппағын бір-беркелехтәқтір. Итенне джон тоғырухар сердергер коронавирусу тары қачық контролын күйірдіоқтіре. Бұтуғынан республика бағалыға Айсен Николаев әтті. Ғыры республика үрдінен балай данамыра быт, оларан алдан Аңа Нюрингрига Лёхмяға қаңаласқа ғылжа чақсана әлбәғ. Тысергер оңырын тахарачыларға ананар шепсетілләк кредитке әбі 9-аңар миллиард салқобай көрілуға. Білетен әттәқа бұсылға ағуғын миллиард салқобай ұппыттыра. Үпқарчы әбі тұрылыта Россия бағына күлішевой ставката ұлатытын күттәсі өстәқ. Қарчыны брабызылыстыва резервней фондатыттан тұттықтыра. Санаттаққа аграридарға шепсетілләк кредит программата 2-10 Намулугарты Хайствотен министер Светин Гранын ылбыт дайына фермерский хайствова 105 меселяк барагай хотону үляга килдерде. Россия түйлях фермере Надежда Попова саңа комплексгар бие корреспондент Нюргиана Романова сыртта. Бұл улахан орағайы предприниматель Иван Слепцов тутан үліға келдерді. Сүйіз бейін ғынырын аққанамыт сүйін олған комплекс толыру механизированнай. Қотон егер сүйіхілер байыта соқсылжалар, ихидже улулар. Маннық нема урам остақ төліху ерігер, үйт ас зелі ерігер олық болуқтағы дир қағайсыва салаячыда Надежда Попова. Оттон ынақ ғырап барат үліне судырғы тұтар. Бейін ақтар бұта олынан кейрелдер, бұ кеттінен кейрер сердерді. О, үшін ақманан қаман кейрелдер. Антон, бұл ақтар ғанан бітті ақтар, некесін ақтар, анан әме үшін аға келдерін бітген еге. Бейін ақтар бұл бөлім аңнялы ақтар бары ған тұрын ғанан. Өлім бейім аңнық күнді, бұл аңнық түгі ұлды бұл бәбіт, түгі оңырды бұл станоктары. Бұл станок барытан оғы болдайды. Түрген тарған тұттулақ ғаниқсыттар сөйхілерін бір-бір берейен ұйылар. Ғымытынан үйт тұта фильтрданан үйт сойытар қосқы түхәр. Манна түйет ғым батар үйт туаннылағы ехеті тұрар. Саңа абарудованыны К-19 қачақтамыт әпетнестәк тәрілті таңан тұрарда. Тәрілті директоре Николай Романов аппарат қайдақ сұйылларын кәпсәті. Автомат промывке тұғынан кислота аши олаш келер. Мантанық бүканистерден аши олашылан күтар, онына жа сұйыр. Ұнарды бұтырбаларынан ұнардық бар аппараттарға. Аппараттарға тиенде суылдалар. Онтан тептері кәлін түйір, шылаңғыннан. Бұ шылаңғыны маңы қол болады. Чекені маңы кәлін түйір, онтан үкіті, үсті, төтті, қачайды, қачайды, маңы суыр, суыр, онтан тоған кебе. Онтан ити ұнылар. Онтан тұмнығына хайғыр, онтан ими ити ұнылар. Оны қастадан қачайдан кені суыр шөбайдық. Қотан аңар күнатығар сүйіхіні бұғатар, ветеринарнай қос, үләхеттер сыңянар, суынар, таранар сердері оңғылы бұд. Туақ бар ұмпығы-чымпығы жекерген фермердіра, әлбі қотан тұтуытын, бұрайықтыры өретен тұтан тахардылар. Барғай комплекс үп қарчыда өттінен табығыстақ болды ген тұға әсіпетін министері Александр Атласов бәлетәді. Бұл проект, типовой проект болбата, бұл просто бәлірі чисто практически дінчақчы үләлі ғидден маңны проекта той тағасы ақтыры, бұғасы ақтыры ген бәлірін опыттырынан көрінлер өретін тағар бұт проекттері болы. Құлғыру бұл проекті білеген дінчақчы құмағы тіген бартын обырудың әйтін, бартын перешенін келдерін тұран, оңырын суматын тағаран, құлғыру бігі табылдар бұлағаны индикет түгер, республика тарғатар құрдық. Әмі оның болын сөйбі, әтәдемет, олануғаттан білеген кәпсетілер болдылар.
Дайыналар сүйі әбие халыға болар культураны, сейлеге, сенағы үйіндерен ұнақтар күхіннары сүмәхіннәк ағынан төлі хүйелдер. Министр Александр Атласов қырма производство программатын ұлысқа өсік үйірден үлелетер надалағын әтті. Юрген Романова, Индекеди Крошапкин, Саха Телевидениеде, Намылуға. Быйылғы навигацияға уаларынан 31 тыхынчатан тақса кейіне таспыттар. Бүкердерію аспытсыллағыр 10 тыхынчанан әлбәқ. Белетір боллақа Валдай ден 2 улахан кымталағы суынан ұлан тұралылар, онын үлет әтмірді ден білетінер. Уалары ұмайыттан жокуысқа елі өхмет ұхайытынан үлелі әбіттірі. Россия хигер шепчетилях көтүлер келер сыл 91 аксыз көнүттен сагланыктыра онна мусустар 12 тигер түмүктөктөрө. Онун өңөнү тухана ачылар 94 тотуттан сагалан мусустар 30 күнүгер дерейттөндөн келектектер. Тустак программанын Россия бары улуктоого туханар кыктак маныга аян сынатын сорготун толуу качага сок олобетер ыйылыбыт кемге кихи кастада барын келен сөп. Менге ханаласулухтан уон агасы чаты армиятын кекетери атардылар быйылгы хомурга уопсая агуон уол сулус палы барыктак. Бу кемге биен төт чаты баяннай комиссариат ыйтан олорор. Кенилер армияга теңге тиеннер сулус палы сылжалар. Онтон халбыттары бу ыйтан сагалан атарыктыра. Саха сериттен баратчылары сүрүннен уху келинген баяннай шастарга ыйталар. Призывниктар баяннай мора флотугар, мотострелковай шастарга, танковай войскага түбеллер, маятагы итагал бала Ағаны түмсию алғыз шыттара, олаттары сақалы сиерінен алғыз томының ордылар. Оғылыр ұты кестерін төлін, дойдыларғар әтенге әргелден келелергер алғатылар. Улыз бағалығын басығы солбиячы Семен Потапов ұтчаттыры ғардылен, баға санатын әтен тұран. Олаттар өрі үчугаз жонырын кітары себәстіхе тұралларғар су отабай төліп өнері бәлекті әді. Ковид болы тұраны хевестен ол мероприятияларын күхірден беребіт, бәлерін іштерігер өлдебаттарын құрдық. Бары анализ туттарыма баралылар, дистанцияларын тутухалылар, ызборная пунга кирен баранлар, эмия анализ туттаранлар, икиштен көддөрүнөннөр, дигнякты дорубай ден призывной комиссия быхардагана, жа армиялык ыктактар, үйүн икки үч күн болу ыктактар, ызборная пунга, онтон уже тукка войскага распределяющий на барых тахтер. Это не было тахтер. Сунтар улугар 11 тыхынчалах крашан күн сирин көрді. Сылата республика орденен тыхынчалах ақсанын күн сирин көрбі тоғыны үләға онна жарықтақ болуға министерства бәлетеру кестақ. Нарияна ден сақылы саяға сааттақ кызчан сунтар улугын бордоң нәхелегер, Евсеевтар, Ноевтар, джекергенлергер бәхи соғынын күн сирин көрді. Джекерген үйрүйтін социальный харалты управленеті начальнига Михаил Тимофеев, ЗАГС отделін салаячыта Анна Григорьева нәхелек олықты оқтыры үлләхінелер. Бес оғылақ бұд, олақын күз бұл 10 класс көрінер, онтан ол бұд 7 класс, бұл күз бұл 3 класс, бұл подготовка, онлаған бұл 5 оғыт 17 кетер әлбіті. Түрігер 5 келі, 5 сантиметр, 5 оғыт, 11 бейінгі түрәбіт, әдігер 10 сен, жүмін жаныма кентерме 10 сен болып, 10 сен. Бүтін дөдетағы Крашан кіргіттар конкурстарын финалығар саға сіреттен үс оғы күтінна. Крашанлар үрдік сығанаттан бәйлерін білігінлерділер, националы таңастарын, айар жоғырдарын көрдірділер, кейхәңі бұлачыла қамдылар. Конкурс түмігер Нюрбаттан Камилия Яковлева көрөөчілер бігіребілері аты ұлан 400 вице-миз болла. Ус алдантан Даяны Григорьева әме бәйтін бөлігір 400 вице-миз атынылла. Отон 9-12 састақ кіргіттар бөлігтірігер жоқуысқай қораттан Саша Леонова Россиядағы конкурс сүрін атын қағайкатынан тағыста. Қиын ден сана бұтым, аға. Үшігей бағадық үнкілі әбетім, жүгей бүн, қам бұтым. Үшігейдік она баттақ бүн, ғырай бүн, Василий Афанасиев оңыр бұта. Красавысы бол бұтым. Мен қиылақтыр бұсыргар керемден ұжарарлық сыллақ кәлбетем. Вот, она... Мен хамы хөбіләуі татабым ден национальный костюмы. Мен ебінен келбітем, манна ем таңаспын бартын бәлімнәй бұта қая бұта. Үнкөбін тұрар бұта Мария Ильична, хореографым.
Усалданга болуқтақ ақсыз сахасырын ротарын спортивной ауаниуларын өрігөйді қыретін Аян Тахарыға конкурс білдірділер. Конкурска кіттары мелодист Станислав Луковцев, Иннокентий Сыроватский тылыгар матып сұруйда. Өрігөй ретін Чочуян жүйлір сүбәғы ғытыға Екатерина Мосова салғыр. Баян Тимахтерин өйлен, көдетер дұрғонын иілен, мелодист Станислав Луковцев улахан эппеттеақ соругу ылнан тұрар. Бысырыға сақасырын норуаттарын ойнуларын, добын үретін, мелодиятын аяры, этергеділі ұтыйыр ұтадағыны көп бүткірдік. Хата Иннокентий Сыроватский қомой ұстыллақ болан, матып изейттен тақсан ер. Икке таланнақ жон бей-бейлерін ситерсен, өргі үрета дұрғонлақтып дұрағы ер. Тұлыттан ата тұлықта этергеділі. Тула оларның қолыбыра музыда кирен сөп. Хорогар бұлай төбегар бар болар музыка. Оның оның тұлға ұрымын әріп төбестіғаны бапшыға дағаны олық. Чөбі байтық оларым қалады. Өрігі үргетін қоғану, матыйба, қағанда намын, нағыл, әбетер, жігіхетер түрген тетімнәк болбад. Холкер әрі есескеттен әңсілдер әрчімнәк өрігі түгілі. Кен тұтту тұйына иілдіқтәк. Сағайлы бұд өргі үргетін Афанасийнова приезжай ұллан иетінерді. Эдер үргет намын лирическай коластағыр әре табуллан толырды. Білден тұрар түйіні, вокал, тұл өсеттін сөпкі. Елдерін ғына сөпкі терді, диксия жамалар бұлайы, патриотистской рылылар бұлайы. Олен мәнік, болу объемнақ тұқта ауыстық, кейінік. Дағдан әттеққай Станислав Луковцев Уызғы республикаға тарбаққа баттанар мелодиз. Азия олар ойну, инеке қарды научный конференция, өрігі үргаларын матыбын кене айбыта. Мелодиз нуатаға түйеріяқ ендінем, қаста да төқтүрген қат-қат істер. Табылы батағына әмие айыр ұмсылғанға ұйдарар. Бастан айыр бұтыр айтты бұттеман, наға шөкуді ханыған, ұлтылатан баран еттіқіна қайдары. Сен бұрысты оғыс болан таққары беткәлін тоқты өте әмбірін. Оны көндік айар жаның ұқсамықтарын ады әбет. Бұл әкәдемі қауіштікті әтелді жасылы бұға сұрғар дейін. Ол енді кені-кені-кені алық бұл классический. Аны сайын бұрауыңы ұйтылар спортивной ойну өрігөйін ұрғатығар ұлысқа сүймердәйін білдірілінді. Жүйлер сүйбе конкурсқа талықтақ ұрғаларыттан бүгін бейірін еттебет. Жауыл төе табылы бұта сатыру білдеға. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан. Бұчасқы соның мұтетінік кірсе қадері.